Sayang, maaf sanak yo. Agak taganggu tadi tu ah. Lai meh urang nampak keciknyo den pelit kali lah kakak. Jaleh den siaran-siaran langsung. Tu tamatian tu den lupo den tadi maapuan dunsanak. Tahan, kami sudah mengatakan kepada Anda lebih banyak pengikut untuk bergabung dengan video Anda. Kami akan memberitahu pengikut Anda bahwa Anda sudah mulai video langsung ini. Masuak 11 langsuang deh, banyak langsuang. Halo Purwatiko. Hai Cici Rianti. Yo tadi agak tasakek sanak. Tamatian di den, taha den tangan den ko lasak. Samo jo muncuang den ko lesek bana. Hai. Masuak liak dunsanak yo, maaf yo, minta maaf Nicip yo dunsanak, bukannyo Nicip apo-apo, maksud tertentu lah tibo dunsanak. Tapi dek lantaran ado nan saketek hal nan mangecekkan den pilik, tu den klik, kiro den klik mati siaran langsung dunsanak. Sia tadi nan ka magiah den pulsa? Deh. Ado yang ma video call tadi dunsanak. Apo se si konten? Ah, makasuik ko Nicip. Gulo. Ah, nah kuah. Dulu ni baco di pertamo lek ya. Halo, Purwatiko lek ya. Uni alah bara subscribe Uni? 480-an baru. 490 tadi. Batu Reno, Nicip lai tu samo Ice ngaleh di pasa. Tahu samo Ice ngaleh di pasa. Ice yang di ma ko, Purwatiko, Ice ko di ma ko? Pasa ma. Apo se si konten ini? Kontennyo video-video kami malucu, malagu di pentas. Ah, samba tadi buek Nicip. Telur puyuah jo tempe. Mano Uni mainnyo si Ueh? Namo si Ueh ancak. Nicip, bundo kami batanyo kalau bundo mau ngirim kue rayo. Deh, astagfirullahalazim. Serius tu, Lip? Arosia, ya Allah, tu elok bana urang ka den ko manangih, mailia talingo den dunsanak, ataro den nak bapitih. Sabulan ko den nak bapitih doh, masih pulsa nak do doh. Mambali kue rayo nak do doh, ado-ado se urang nan ka mangirim gitar, nan ka magiah tas lo duo ka den dunsanak. Ah, tu nan ka magiah kefir lo tadi untuak muko den itam-itam bacak balang ko, ko lah ka mangirim kue rayo lo tu den tu, Lip ko. Itu yo terharu dunsanak. Baelok nah urang ka den dunsanak, Nicip do. Beko tu Lip Arosia. Beko Nicip bagian alamaik yo di DM yo, DM kami yo. Deh, makasih banyak tu Lip. Elok nah bundo tu, makasih yo bundo nan cantik. Ha, semoga sehat selalu. Ha. Ayo Ri, Nicip bara urang Nicip kancang ka jando. Nicip ba urang kini kancang ka jando. Kadang nak kancang ka jando ko, model laki ko, kadang nyo nak tantu nan lamak, dapek nan talamak, payah nyo malupoan jando ko jo nak gadih. Ika, ka ko Ika baju Nicip ko. Iko ka iko se baju Nicip ko, nak mandi den do si, baleh. Si C pasal lawang. Si C pasal lawang. Deh. Ndak takana do Uni. Kok maningga live e tadi? Iyo, maningga e. Ado urang tadi mapo, tatakan di den. Hai Lorenza. Ah, kua Lorenza ko tadi ma-DM keceknyo pelit sih nomor WA nyo tu tatakan den tu tamati. Live den kua lah den agiah nomor WA den ka inyo. Hai Ayu Anandia. Nicip urang elok pulo mah. Deh, makasih banyak yo. Banyak elok nah urang ka den sanak nak. Pulsa se lah bara-bara urang magiah ka den nak. Tambah lo mode kini ko den sabulan den maram di rumah sanak. Ko lah kue rayo lo ka dikiriman nah. Ancak lo Nicip nangih, mailia aia talingonyo. Iyo, mailia talingo. Gitar den dapek sanak. Ah, tadi dapek lo pak kiriman paket tu sanak. Ko tas lo dapek den duo sanak. Ah, bisuak tah ado lo mangirim den baju rayo, sepatu rayo kan. Cak lo Nicip iyo. Lah babuko gai Nicip ko alah. Ado nak poso doh. Alah buko Nicip nak poso doh Lady sadang men. Ah, tadi dapek lo kefir dunsanak dari Fitri Habibi kefir tu ha. Dapek lo kami tadi dunsanak. Beko malam cubo Nicip, yo untuang ilang itam-itam ni. Kok kefir tu kan nyo dari susu kambiang, nyo alami bahan, ndak baa den mamakai doh, pado pakai-pakai pemutih. Nicip, ukuran baju apo sanang bana ambo samo Nicip. Nicip, ukuran baju apo, ya Allah. Deh, baa elok bana dunsanak ka den ko. Lah mode ko den kadang mangatai-ngatai urang di live. Ukuran kami, ukuran biaso nak gadih biasonyo. Den badan ni kan bantuak nak gadih. M, den S lo M. Ha, bantuak biasonyo. Ka mancaliak lu dunsanak. Mode biasonyo. Ha. Ha, ko badan kami dunsanak. Ko ukuran badan Nicip M. Ha, ko lah. Lai je lah agak langsing singset lah. Singset baru kan. Deh, elok bana urang ka den, ya Allah. Tonton urang yang magiah den tu, dunsanak, rasaki batambah jo lah rasaki dunsanak. Deh, makasih Denti. Mananyoan baju, ukuran baju, kau ngirim baju, ko dah lah pede lo, kuah. Kiro nak do mananyoan baju sajo lah, yang manicip lai. Iyo, Nicip beko di DM alamatnyo kue rayo buatan bundo kami, Nicip. Deh, makasih yo Tulip Arosa. Deh, makasih banyak. Di ma ko bundo tingga Tulip Arosa ko? Alena sayang. Iya, Kak, kakak lucu, aku ngefans sama kakak, lucu kali. Makasih Lorenzo Ka. Urang ma ko Lorenzo Ka. Hai Firahi. Hai Marsinda. Nicip, ameh sagadang tu mangecek ndak do pitih bali pulsa. Lali. Lai cius tu. Ndak ko ndak, ko ndak ameh ko do Swarovski. Iko ko gram ko nyo kaluang yang lamo putuih den papelukan baliak. Mangalo ameh sagadang ko apo lah den. Iyo, memang iyo ndak ado dari pulsa doh. Kalau untuak ka makan, den lai diagiah laki den ka bali pulsa. Ndak ka amuah agiah magiah tu doh. Kalau aden bali pulsa, den surang awak balagu sabulan ko ndak ado doh. Ah, bisuak sudah rayo, baru kok ado nan maundang, kok main organ, iyo bapitih den baru. Kini pitih baru lai laki urang daki nyo. Dibalian pulsa untuak bali bareh berang lah, Cip, uni urang Andaleh. Cip, uni, oh, urang Andaleh, urang Andaleh, uni. Yo, salam kenal, uni, urang ma, uni, Puncak lah, oh, sibuk ko Pandi. Aura, wak fans bana ni. Sibuk kau, Andi. Rasaki durian runtuah mano, Cip? Iyo, sakato halo, Ermayani. Iyo, ko lah baju lu ditanyo ukuran baju, beko ditanyo lu ukuran sepatu tarompa tu sanak nak. Tarompa tinggi untuak balagu den ukuran 37 ah. Kok tarompa jalan-jalan den 37 ah. Ni cubo mangecek pakai bahaso Indomie lah, kami taragak pulang kampuang, kami jauah di Kalimantan lah. Deh, Marsinda. Berbahasa Indonesia Raya kita lagi. Oh, iyo bisa ni, Cip. Apa ukuran baju ni, Cip? Wak ka ngirim sepatu ah. Ko basisi tele di kaf ko yang mananyoan katiak pacarnyo nan busuak tadi ko. Ba katiak pacar busuak ni suruah mampaleh dengan asam sada. Nyo mananyoan ukuran baju den tu ditanyo lo ka ngirim sepatu ceh. Sarawa lai nomor 32 ni, 32 ndak katamuik di den doh. Aden pinggang den nomor 28, 27. Yo jadi ni Cip barayo yo. Deh, elok-elok sanak sudahlah nyo yo. Kami di Jambi ni Cip. Oh, dari Jambi Tulip. Deh, makasih banyak yo Tulip. Tu, Arosya sia panggilan ko, patuik namo Tulip lo ka den imbau. Semangat bana ni Cip dapek rasaki di bulan nan baiak ko. Iyo Nopa Dedi ne. Ibo-ibo tin sanak yo, lah gitar den, gitar ko bali tu sanak 500 ribu ko. Atas den lapek lo duo tadi kefir untuak muko, beko den pakai kefir tu ko di siko sanang live yo. Ah, tu sanak nak, lah dapek lo kue rayo ko. Ko baju lo tanyo di tadi tu sanak. Tu ado lo nan manjanjian baju Axel. Hai, ajak, bara ukuran lihia ni? Mangalie den lo batanyoan ka bakujuik den pulo ukuran lihia tu ko Andi. Ni Cip, bara ukuran sepatu ni, Cip? Ukuran sepatu kami 37 ah, Reza Ramadhani. Kaki den ketek nyo. Agak aluih. Tapi bundo kami urang Minang juo ni, Cik. Makonyo bundo kami suko ni, Cik. Makasih. Salam untuak bundo baliak deh. Lunak gigi den pado lidah yo. Kalau ka dapek nan perai, nan kancang, nan perai ko lunak gigi den pado lidah. Baliak-baliak, Cik. Salam ka bundo yo, Rosya. Rosa. Bergabung. 56 deh banyak nonton. Bara tinggi panjang eh. Sibuk ko Pandi ko, nak ka magiah baranti lah den gigituan eh. Urang tuo nak ka gigituan di Andi Cortez ko. Tamalam cik ni cik. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, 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 balaki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek jo. Kecek lah samo batino gatal sadolah. Tadedek, balaki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Tacantik, tacantik. Kecek, salah cik mato, pareso karakter mato, lu mato cik kecek nan cantik. Eleh kamera ko mangicuah. Aku basung, Kak. Aku basung, basung, Lubuak Basuang, urang. Ni Cik sayang permataku, salam dari Jakarta ni Cik. Yo, Haryadi, ko dari Jakarta, antah alun kan diagiah sanak. Tanyo ko magi. Ni Cip, cek ko, untuak ni Cip apo, sepatu tinggi untuak sepatu kehan untuak ni Cip balagu. Ni Palembang ni Cip. Oh, di Palembang ni, yo, ni Purwa Tipiko. Di Palembang ni, ko empek-empek Palembang lamak tu. Bia awak balian kain dasar. Kain dasar, kain dasar ka manga den kain dasar gen, ka balaki den. Assalamualaikum, ni Cik. Waalaikumsalam, Hendra Maulana. Ha, ha. Lady galak-galaknyo. Ko lah banyak lawak bana, yo. Ni Cik mangatai-ngatai lipe kan cuma untuak bagurau sajo kan, ni Cik. Iyo, sanak kare mangalo den ka mangatai-ngatai anak urang, urang kare katainyo. Ai, amak japaknyo lah payah magiah makan ade lo ko ngatai-ngatai. Ni untuak sekedar hiburan. Kadang aniang-aniang den sanak nak. Dikiceknyo nak, ndak lasuah ni Cik, katai-katai ndak buliah sejuk ati kami ko ni Cik. Ah, sia nan salah? Kan ade nan salah, ado urang mintak ka katai ka den nyo. Ni Cik, yo. Ba kaba ni Cik? Alhamdulillah sehat, Endra Maulana. Ba kok cerewet bana ko. Baleh, makanan ciri ayam, pitih 900 labiah ni Cik. Iyo, terang, takana di Fitrian Ningsih ko yo, pitih yang 900 tu labiah ni Cik. Ai nak, Bang mintak pitih, Bang, cek. Pitih nan 900 ribu tu sabalum puaso, sanak. Maklum lah kalau bulan puaso ko, sanak, kebutuhan ko banyak nah. Patang nampak dek Bang baru pitih Reni lah mintak 900 ribu nyo. Dikakaca atas ni laki nak. Dek 900 ribu tu kadang sahari tu, sanak, ambo ampia 100 ribu pengeluaran ni, sanak, bali ko, bali ko. Ado kadang salero lo kadang, sanak. Mintak pitih yang dari nyo lai, pitih den yang den abih 900 ribu tu, ndak abang magiah sanak pitih den kontan, pitih den sandiri nyo. Salam dari Papua ni yo, Daeng. Nicip, baa kaba kampuang kini, Nicip? Apo nan sadang musim di sinan? Kampuang banyak barsinar di ma, kalau Pasaman Barat ko ampia-ampia musim durian, buah durian salek namonyo. Urang ma ni? Ranti. Puncak Lawang. Hai, Jia. Hai, Yori Prima. Galak-galak se baciloteh lah liak Nicip. Kalau ciloteh, den ko apo ni kalau ciloteh, labiah selero den, Incin suaronyo lembut bana. Eh, lembut bana. Beko awak makan kue rayo tu ni. Manga lo kau ka sato, den nan ka digawi urang, kau nan ka sato. Pai mancucuak ka rumah den, kau nan ka kaperai kancang nan kaperai, yang dio kau agiah lah den sasakali. Tulislah alamat lengkap rumah Nicip. Bisa kami fans Uni ngirim ka alamat Uni. Tulislah alamat lengkap rumah Nicip. Bia bisa fans Uni ngirim ka alamat Uni. Iyo, Reno. Ya, sia nan ka mangirim lah. Ko latihan sia nan mangirim siko, ndak ado nan kirim, kana gunonyo. Hai, Gusti Randa Ridho. Jan lupo minum ni. Iyo, minum dulu ya. Jan lupo minum ni, yo. Terima kasih yo, Dedek Toreador. Lah manyuruah Nicip minum, tu nak tacakiak lo den. Ko mati lo den tacakiak ko. Ah, ka den bacok lai. Nicip bali baju rayo lai, wek, wek. Ndak ado pitih den doh, tabaju rayo, sabaruik den mujua, kancang bana Nicip mah, ndak nyinak wak lai. Ndak nyimak. Nicip serius ukuran baju M beko lain ndak ketekan. Indak, Rianti, Nicip, barek Nicip 50, tinggi 160. Samo-samo lah badan, bara barek Rianti, samo gadang se lah bajunyo. Ado yang badan-badan anak gadih lah, malu den. Nicip lai suko pakai daster. Lai lah. Tu ado daster lai tu, tapi daster den gansi-gansi, maleh lah kami lipeh pakai daster. Nyo sanak, aden kalau lalok, ndak ingkuik baju iko doh, lalok pakai baju daster lo. Ado baju daster balangang, kadang kensi nampak katiak, maleh lah wak. Nicip cubo lai samo pak suami. Nyo sadang pai main, Fuji, pai main. Pai kalua, karajo. Salam kenal, Nicip, yo, Ratu. Nicip, ado salam dari Mama Dea. Yo, salam untuak Mama Dea baliak. Salam kembali untuak Mama Dea. Lalu nan ka diagiah tadi, bundonyo si Tulip ka magiah den kue rayo, ko tado lo dek salam dari Mama Dea tu kan ado agiah lo den ko apo pun sanak. Minta WA Nicip. Salin yo Uni, 081363834916. Uni Purwan Pitiko yo. Lah nyo bayia utang dek paja tu ni. Di sia? Utang. Utang ndak ado, lai urang utang, tapi ndak ado ni sok-sok. Kain dasar warna putiah, kurang aja. Iko Andi ko ndak buliah Cik mode-mode tu, baniaik den mati. Ondeh sinyal kami buruak bana. Taputuih-putuih apo Nicip, yang Nicip kicek kan, kua Nicip ba jadi endorse waktu, nomor WA Nicip agiah salah. Ah? Nicip ba jadi endorse waktu. Keke Skincare. Nicip baa jadi endorse waktu, nomor WA Nicip agiah salah. Keke, ndak, salah den agiah. Ndak do endorse doh. Keke. Yang ma tu? Skincare. 081363834916. Semangaik Nicip, iyo, semangaik Nicip, iyo lah dapek kue rayo, sanak dapek baju den, terus sabanta lo do magiah den tarompa. Nicip ko urang ma, Puncak Lawang. Andi. Hari rayo ingin batamu Nicip, kalau baliak rayo mah. Bisa, kami Puncak Lawang, 1000 lah Nicip ko, makasih sakato. Uni Kanduang, yo, Bebe, Beni. Nicip itu Fanta raso baru nak warna. Kalua dahak den sanak. Iyo, warna putiah sanak. Dalam kulkas latak ado ko. Yang buka-buka coki den, sia nan buka-buka coki den ko. Warna iyo nyo Marsinda. Marsinda namo cek den, Marsanda namo tadi. Alah gosok gigi, cek alah lah gigi den barasiah salalu, ndak do karak kapua jo mantega tu sanak. Iyo mode nak gadih jo Nicip nyo. Iyolah badan den untuak urang gaji, paruik den ndak buncik doh. Kandak ka laku lah jadi artis orgen. Dia lahik salipe Nicip 55 ribu ka, cucok nang Uni kami. Nang! Patang lah sampai lah 61 tu lah ya, Hendra Maulana. Halo Nicip, halo Pak Minang, DM yo Nicip, WA Nicip, yo. Ping se lah kami ko Uni Purwa. Nicip ma THR Nicip, deh, ko mintak THR, aden sen kan agiah aden di urang ko mintak THR. Tapi Nicip ni endorse THR samo awak. Iyo, Keke, Keke yang di Padang, SR 12. Iyo, iyo, iyo. Tahai cek ni, cek lu ni. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, den baki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Yo. Cek Samur batino salah, DM salah WA ni. Iyo, Keke, DM lah, DM kami kulik ya. Hai Uni, hai Gusniawati. Nicip ma THR ni. Uni yo, halo Ni Marsanda. Onde. Awi abih saboto mah yo. Ikuik kami ka Puncak Lawang Nicip. Jadi Ali Prianto. Ah! Ali. Jan lupo follow back awak yo ni. Semoga beko Nicip suko jo kue rayo bundo kami waktu makannyo di lipe yo Nicip. Jadi, Tulip Arosya, makasih banyak. Ah, pingsan kami beko ya, Tulip Arosya, Nicip ya. Kau den kiriman ujan dari situ, Nicip, ndak? Axel! Cel! Ndak pai taraweh ni, Cik? Ndak, Anisa. Den sadang apo? Sadang menstruasi. Mama kak ciek lu ni. Mama kak ciek lu ni. Oh, mama kak ciek den mama. Mama kak. Kalau mama kak sak tadi tu. Hai, agree, agree. Ni bako ndak ba-follback awak. Deh, ndak ba-DM den doh, ha. DM se lah, Nicip, kami ka pai ka Pintar Sisir. Uni ba. Nicip, kami ka pai ka Pintar Sisir. Yo, Marsinda Fala, Asima, Uni Pucak Lawang, Trinur. Nomor 99 jan lupo. Nomor sepatu 39, yo ni jan lupo. Deh, ko sia lo balagu ciek lu ni. Yo, parmainan ko santai lai. Mi Brebes nyo, Cip. Minang! Jus, Ali, mi Brebes, Ali, Alisha, Ali, Ali Prianto SE. Ko ka mancari bini ko sanak. Buek bakau, bek rangik ni, Cip. Iyo, Niki. Apo suku Nicip ko? Piliang Nela, awak nio lo ngiriman Nicip, tapi apo, karak nasi ado rumahnyo. Lah jadi tu, basyukur lah iduik ko ado nasi, urang ndak ado makan sanak, awak lai makan karak nasi. Sanang se caliak muncuang Nicip ko ngecek ko, makasih balagu cek Nicip, yo, lai buko, lah buko Nicip. Alah, kami ndak poso dulu sanak. Ketemuan awak yo Nicip, yo, ketemuan cus. Apo suko Nicip? Suko den Piliang, umua den 32, asli Puncak Lawang, tingga di Simpang Ampek, Pasaman Barat, yatim, anak baduo, namo Riandino Pasla jo Axel Pandito, Axel Andino Pasla jo Riandino Pasla. Yang gadang tamat SD taun kini, yang ketek 5 taun, namo laki den Andi. Bakarajo di Prioritas, kok kulik den balang-balang bacak. Kalau aden profesi den jadi artis orgen, arati orgen lah. Puas sanak. Hai sayang deh, tahai, tahai sayang-sayang jantan kata ko Nicip, amak wak galak caliak Nicip. Bacalian ka amak. Deh, salam tu amak Part Minang yo, semoga sehat selalu amak-amak yang manonton Nicip. Sabako ma Nicip. Ba sabako lo, jaleh den suku den Piliang. Apak den Caniago. Love you Nicip, love you too Ridho. Deh, manga love you too lo den kan jantan ko. Yo, love you Nicip, manga cinta lo ka den. Den lah balaki Nicip, gigi kuniang ba caronyo putiah. Digosok jo rumpuik banto. Tahu dunsanak rumpuik banto, indak batu bata tu gosok. Halo, Pasla tu artinyo Nicip. Pasaman Lawang, Lady Ervan. Nicip kamek, kamek. Ayah Axel urang ma Nicip? Asli Pasaman Barat, sakato tu nan ko tingga. Atu mangko den tingga di Pasaman Barat, ko laki urang Pasaman Barat. Ah, sapatu nomor 39 ni, yang kanan kida 38. Ayo, urang gilo Andi. Nicip, cubo lah agiah kami Indonesia Raya, Nicip. Cubo lah agiah kami. Oh, bahasa Indonesia Raya sedikit ya, patah-patah lah, Nicip, namo anak mah ni. Ya, karena terlalu terburu-buru, Nicipnya lidah tu bisa agak teloh tibonyo gitu kan. Awak suko caliak Nicip manciroteh tu. Makasih awak Caniago, Nicip. Deh, bako den ko mah. Gigi Nicip kuniang tu ah. Ndak ah. Gigi den pirang nyo ka. Pirang dek marokok tu nyo. Sasuko Nicip samo wak tu Caniago. Sasuko iyo Fitri. Bako den ko tibonyo ya. Gigi Nicip kuniang. Nicip, amak awak nak caliak uni balagu. Ah, lagunyo. Hah? Gulu. Beko lalu. Buliah lamo-lamo amak mancaliak Nicip manciroteh. Teloh apa bahasa, teloh tu bahasa Indonesianyo kayak gimana ya? Patah-patah, patah-patah lidahnya itu, itu namanya teloh mangeceknya ya. Nicip ndak tadarus. Aden sadang men. Nah, tu. Masak iyo jo batu bata, Nicip, tamakan lah. Indak, ari gigi kon tu bata tu di apo gitu, tak indak rumpuik banto, lain yang ditabek-tabek rumpuik banto, tu gisa gigi tu rumpuik banto nak. Barasiah gigi urang taisuak jo gigi jo rumpuik banto, lain ado Pepsodent sanak nak. Jo rumpuik banto belum gosok gigi sanak. Nicip, oh Nicip. Onde ba Nicip, kami tagak galak sakik paruik kami ya. Tu yo, jo batu bata, mungkin ndak jo amparo, jo amparo kalau baso Indonesia ni dengan arang yang hitam tu digosok-gosok, iyo tu nanti bersih giginyo tu. Nicip, oh Nicip, yo, jam. I love you lah Nicip. Iyolah lagu kok rayo kayo lah surang. Koti lah urang kayo tu sanak. Jan kayo dipikia lah sakik utak wak. Ha, jan caliak ka ateh, caliak ka bawah. Basyukur je di wak lai sanang. Nicip sanang kami tahu rumah Nicip. Nang! Hai Nicip, hai, capek Ali. Telos bahasa Indonesia cadel. Oh iya, cadel. Telos tu cadel. Ya, itu namanya itu. Nicip kan udah tua-tua ni kan sering pelupa, jadinya asal sebut aja ya, telos tu jadinya cadel ya. Nicip ka mami awak ngefans bana samo Nicip. Nicip mau ndak mungkin. Astagfirullahalazim, ya Allah. Deh, Fadilah Herma lo lah ya. Deh, inyo lah den, buliah rajin den sumbayang sanak. Telakuang den nak, telakuang nan maharabang dulu untuak sahari-hari tu nak, tu telakuang den bali ciek sampik iko sanak ai. Tageko den makai telakuang nak tu tapaso den icah lo jo apo, jo pisau silet den bali online sanak. Kiro telakuang tu anak ketek. Deh, makasih banyak yo Fadilah Herna. Nicip mau ndak mukena? Iyolah. Deh, inyo lah mukena tu. Buliah rajin sumbayang den nak bantuak ayam gadih batalua, kadang sumbayang, kadang indak. Kan ado buah tu sudah awak main tu nak, lai maleh se sumbayang tu. Lagunyo ni Pulang ka Bako. Yo. Pulang ka Bako, ajan lo awak manciloteh tu, Nicip. Manciloteh bantuak Nicip biaso sajo, lagu Maleriang Tabiang, Nicip, yo. Aden jaleh sumbayang makan, Nicip, telur dadar atau apo? Anak wak, bana ngefans ko Nicip, dek Cipeh, ha. Yo, Ria. Lah bali baju rayo Nicip deh, baju rayo tu an anak sanak. Aden baju rayo, wak gadang Nicip. Be lagu aman di, ha. Lawang musim durian, Nicip, ndak do doh. Alasan Nicip sabana maleh sumbayang, astagfirullahalazim. Tikuang sampik. Ndak, den sadang apo? Sadang menstruasi. Ndak, talakuang yang den bali tu sampik, baiceh ko. Alah sumbayang. Sumbayang ko ndak paralu diumbar-umbar sanak. Karena diumbar-umbar, sumbayang awak antaro awak jo Tuhan se tu nyo. Ko ndak, pakai talakuang bafotoan ka musajik, kena ko dulu. Sumbayang, sumbayang se lah. Amal wak jo Tuhan se nan tahu. Sibuk Randi ko nyo. Capek lah Nicip balagu, amak sadang caliak Nicip. Kuah, pai tarawih Nicip. Eh, jaleh den, sadang main cek den tarawih-tarawih. Tiok hari kami update di status WA kami, video Nicip ko kami download dari IG Nicip. Makasih, Marsinda. Nicip, apo wisata di Pasaman Barat? Pasaman Barat wisatanyo ndak, Pantai Sasak nyo. Bukber lah awak Nicip. Lah, malam Nicip, malam. Rian Andre Batu Nicip. Malereang lah tabiang, malereang ma oi, malereang tabiang nan bakeh lalu. Den sangko langik nan lah Kaliang ma oi, kironyo au mangga. Tinggi bana tu. Janiah aianyo, nyo sungai tanah minuman. Urang Bukik Tinggi. Tuan kanduang tadanga sanak, baoklah tompang tinggi nada nak. Kami, kami. Jalan. Malereang lah tabiang, malereang ma oi, malereang tabiang nan bakeh lalu. Den sangko langik nan lah. Lah tu. Ni sakali tu nyo. Galak amak wak Nicip, mancak suaronyo ceknyo deh. Makasih yo amak. Doa-doa se lah anak amak ko, banyak diundang urang ka dua Pasaman ko, pai balagu. Buliah jan di organ ka di organ jo, jadi binatang tamu ge lah sesekali. Nah, yo mak, doaan yo mak. Amak Parminang, tolong doa Nicip. Buliah banyak undangan di lua Pasaman Barat ko. Jadi nak di organ, di organ se nan do main organnyo. Bisa jadi binatang tamu ge nak. Galak amak, takicuah nan tarang ciek-ciek lah tu onde duet lah jo amak de ya. Ko sasuko, suko malagu ya. Yo. De banyak urang tu. Makasih banyak dunsanak, ndak bosan-bosan mancaliak live-nyo Nicip. Ikuik lah Nicip rekaman lai lah, mantap. Dek, ni sanak rekaman tu di mixing ge suaro tu tambah rancak. Kadang suaro rekaman kadang tu nak rancak, ado rekaman tu pitih pangkanyo. Awak ka dapek rekaman ko produser majak nah. Jan awak pitih awak lo kalua. Ko pitih awak lo kalua kana guno eh. Lah pulang lah uda ciek. Lagu Pulang Lah Uda ciek Supradi Veto. Uda ndak pulang-pulang doh. Uda nyo pitih banyak-banyak. Bila tabangkik batang tarandam cek Uda. Amin keceknyo jadi biar artis kecek amak. Yo, Kalau artis orgen alah, Mak, tapi jadi binatang tamu. Kalau urang kan bintang tamu. Kalau aden bialah binatang tamu, eh. Isak mangana untuang, Cik Nicip. Ndeh, ndeh, padiah-padiah lagu urang ko. Tahai, Cik Nicip. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, lai lah balaki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Jo kecek sambu lah batino ka atas sadolah. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Jaleh lah balaki. Cantik, cantik. Cek sambu lah. Salah cek mato mancaliak nan cantik-cantik. Kalau kamera nan ngicuan, urang samo ngicuan doh, Nicip. Ko taruih jak tu, kami sadang talamak danga lagu abih se. Lah latiah mi jan taralu, Nicip, jan sadiah, Nicip, ndak. Ah, bali baju rayo. Deh, baju rayo. Kirimlah den bali baju yo, Nicip. Kami mundur dulu yo. Lalok lai kami lah jam 9 di siko. Di ma Marsinda Falah ko lah jam 9 di situ. Kan alah tahai tu ah. Kami ayang beb, Nicip. Kama ayang beb, Nicip? Oh, pai kaluanyo. Agio, agiah lah ciek lagu tu ah. Sakalawang lai manih, Nicip, lai lah. Samo jo urang nyo kuah, den urang lawang. Manih tabunyo urang lawang, lamak dimakan hari sanjo. Banang sahalai ruponyo indak manenggang, sadang paguno putuih pulo. Banang sahalai ruponyo indak manenggang, sadang paguno putuih pulo. Bali hadir yo Andi Gunting. Deh, mangguntiang se karajo. Jan guntiang dalam patan doh ndak. Ma Nicip THR-nyo kecek amak. Deh, manga lo mintak THR lo ka den. Kecek ka amak yo Pat Minang. Oh, Nicip tu nyo diduik urang di siko nyo mak yo, diduik lakinyo dunsanak, mak yo. Ba mintak karajo sabulan ko maram se di rumahnyo, alun ado jobnyo lai. Bulan puaso ndak lo baralek, sabuik ka amak tu tolong. Nicip yo Ristami. Ma nak ujan Nicip main nyo sabalah kucian no. Ocel ma nyo Nicip, ndak Ocel, Axel. Wah, urang Ambun pagi Nicip, salam kenal Cip. Oh, doi bus butsu. Yo, deh, sakampuang tu den Pucak Lawang. Lah bali jeruak ni. Alun deh. Antah kok lai lo urang ko tadi ka mangiriman baju, cok den, ka mangiriman talakuang, ka mangiriman kue rayo. Ado-ado se rasaki den dunsanak. Alhamdulillah lah sehat puaso. Ko gitar ko dunsanak dikirim dari Bukittinggi, Mek Anggra ko ah. 500 ribu cek baru dunsanak pakai tas. Lah bali baju rayo ni. Tah baju rayo ka baju rayo je. Emangnyo bali baju tu harus rayo meh. Salain ari rayo kan lai jo bali bajunyo. Kalau awak lah tuo-tuo ko kan guno baju rayo. Kadang ado baju second se bali dunsanak. Ado anak den nan paralu baju rayo. Kalau awak tuo-tuo ndak paralu doh. Alai. Alhamdulillah. Jadi kan ni tanggal 5 ka Painan. Manga tanggal 5 ka Painan? Urang rayo tanggal 6, tanggal 5 sudah Painan. Second inyo hu. Ilang! Woi, ko ka, ko, iyo, ko cece ko, ko besan cinto den, ko sanak anak ko den jodohan ko, tapi ka dimintak tu 30 juta baranti se lah. Cece Munsani ko, inyo lah second. Tolong ko kirimkan, Ce. Nan rancak-rancaknyo untuak besan kau ko. Yo Nicip sakampuang awak mah yo. Di ma doh Butsu di Lebong Pagi. Ah, Unicip maka sawan samo jo si Dina, anak Bu Emi, anak Omen. Ndak sambayang tarawih Nicip, ndak, Egi, kami sadang dapet, sadang datang bulan, sadang menstruasi, ndak talok, sadang men. Untuang-untuang lai ndak ape-ape doh Nicip. Untuang-untuang lai ndak ape-ape. Sadang gitar dikirim den. Wah, kefir den dikirim doh sanak tu. Cah ka sampiang, cah ka sampiang. Iyolah, kami mambuih bek rangik. Ma, bala ka patang. Alun lai tibo lai second. Pasa Teliang jan bukak coki nak uni. Iyo. Inang. Hendra Maulana. Ndak Pasa Teliang doh. Pasa Lereang. Teliang. Pasa Lereang, ndak Pasa Teliang. Tahai cik ni cik, deh, sakik, sasak, ngok. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, lah daki, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jo kicik samu, lah batino ka atas, sadolah, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, cantik, cantik. Salah cik mato, cik cantik, ko kamera nan ngicuah. Ndak urang sadang ngicuah ini doh, lah. Ha, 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 tapi besan Umi. Deh, bisa lah dipiliah, ni ko pasang tigo ge lah. Nyo biaso poligami nyo. Assalamualaikum, Cik Cantik. Waalaikumsalam, Azum. Tolong, Ce, ko kirimkan den baju, Ce. Lagu lik ni. Dilatihan mi balagu. Minum lu ni. Iyo nak, minum lah den lu ya. Ambiak minum dulu sanak ya. Semuanya, kesadanya. Kok lah abih lo baterai den nak. Ha. Sia nan maingek den minum tu. Makasih yo, Pat Minang. nan Icik minum tu. Minum aia putiah lah, lah kariang lakuangan den sajak tadi mancerepet. Yo, ba nak kawih den. Ndak ado doh aia mato aia nan di lakuangan den ko, sadang kariang ari musim paneh. 30 juta kan. 30 jeti kan, deh, maha lo anak ko, tiko bisuak anak kecek, "Bang Rean, kamarilah Bang." Jadi serahkannyo Pepsi ka anak den tu, jaleh kau tu cece. Nicip kecek amak awak, pelan-pelan tu mangecek. Nicip kecek amak awak, pelan-pelan lu ngecek. Oh. Pelan-pelan kami ngecek. Jadi, Mak, makasih ya, Mak, ya. Ngopi lu, Nicip. Nak talok kopi tambah namo tu, ni lalok Nicip follback lah awak, ah. Yo, Pozan, DM selah. Followers den lah 19.200 sanak ya. Tu labiah capai 20.000 sabulan puaso nak, alah sindau lah Nicip. Santa le sindau gadang ka kalua. Yo, Nicip, buek simpang rumah Bu Mi tu tingga. Oh, yo, yo, yo. Simpang rumah Bu Mi tu tingga. Iyolah. Haha, nang ning nung, nang. Nang ning nung, tolong ko agiah sidakahkanlah ka urang di kampuang ko, ceh. Ah, tu ah. Siaran langsuang se mah, Nicip. Yo, ndak buliah mi siaran langsuang tu, dimatian lah ya. Ndak buliah ado siaran langsuang tu, dimatian lah ya, dimatian lah ya, matian lah ya. Matian lah ya, matian lah ya. Pepsi jo Fanta bakawan nak ni. Ang cucuk Mak Yam. Hendra Maulana, cus. Balagu lah ni, latiah kami salah makan ni, Cip, balah. Beko lah balagu tu. Nicip, ciri khasnyo mangecek capek, iyo. Hai Nicip, lah gabuang wak liak. Alah, Velanika. Nicip, cubo tunjuakan gaya manjo, manjo ni di. Manjo, manjajok. Nak talok deh manjo-manjo tu dunsanak. Trinulif aku. Trinur Riafaro, Alvaro. Hai Wahyudi. Nicip, yo. Geragak Nicip senyo. Ah, garegak Nicip. Nicip, yo. Ah, nan garegak. Garegak makasuiknyo garegak, ah. Wak pakai kefir tu dunsanak yo, den caliak tutorial kefir. Assalamualaikum, Nicip. Waalaikumsalam, Legi. Eh, kancang ni tasasak dunsanak. Buliah den takancang santai ko, tapanca lo kancang ni siko baa lah rasonyo. Nicip tumben ndak mangulek. Alah, ko alah bih lo sagi ko santai le den mangulek ko. Nyanyi nan lucu, Cip. Alah buek kue rayo, Cip. Ndak, den kanai kirimkan kue rayo. Dewi, beli ambo sawer. Beli ambo sawer, makasih ba ko. Beli ambo sawer, tapo Cik Nicip alun lalok. Ba alun lalok, lai kalau lalok ndak live den. Ndak live den. Jauah lai bangih tingga ni. Go jauah, aia bangih ka ujuang e leh. Nicip dapek salam dari Silaut, daerah paling ujuang Sumatera Barat. Iyo, Wahyudi. Salam baliak, matianlah siaran langsung. Dak doh. Lalok lai Nicip. Beko lah. Nicip kapan ka Bangka? Salam dari perantau di sini. Deh, undanglah kami. Nurahman Cahyadi. Kok lah ado nan ka baralek dek urang Bangko tu, urang Bangka tu. Ah, urang Minang. Nicip tu undang ayo. Suaronyo bantuak badai-badai batuang tu, penasaran urang Nicip nanga bantuak badai-badai batuang tu kan. Serak-serak badahak, suaronyo badai-badai batuang. Ado penampakan rakan Nicip, biasolah, penampakan, entah apo-apo, bialah. Baru sabanta ko maingekan Nicip pipis mah. Iyo, pipis. Pailah ka takanciang lu ni, beko takanciang sarawa lu ni, iyo, Felsi. Pailah takanciang lu ni, Cik, basek serak beko. Iyo, jan dikomen tu lah, yo. Payah lu ni, lamu lu ni ka mangomen. Takanciang lu sanak, yo. Bau nago sandawa Cip. Mangang ka lawang, mangang ka lawang. Sia lu nambah mangang ka lawang. Ucian no ko sia ko. Nicip viral sampai siko mah. Nicip viral sampai siko mah. Makasih Nurahman Cahyadi. Pai karaie beko tapancai. Iyo, cubolah nyanyi cek lu ah. Cubolah, ni kan takanciang ni bakomen je lah. Salam dari Padang Cip. Iyo, Nicip, lai boleh kami pai rayo ka rumah Nicip bisuak? Buliah lagi. Ado bisuak rayo di Puncak Lawang, pailah ka rumah ya. Di Kampuang Pili beko. Buliah. Den agiah beko tabu tuntuang, kuih-kuih lah tabuang tu. Tabu tu dikuih-kuih ya. Dakek rumah den banyak tabu. Tu diagiah tabu tuntuang. Takanciang lu sanak yo, beko lah komen tu santa deh. Tasasak lah tahan di den dah. Takanciang mangicek-ngicek, tapacah lu takanciang. dunsanak, lah sudah Nicip takanciang atau takonciang ni lah. Hello, ndak pai salat tarawih ndak lah, polong Nicip. Salam kenal dari Bali sanak, iyo Andi Gunting. Tadi lah den kicek den sapo. Ulah. Ado-ado se Nicip ko. Ulah. Ado paket pakai tiok ari jo live Nicip. Dari tadi kan ndak takanciang ndak jo gulu Nicip. Mang ni awak marepek. Manga ni awak marepek sajo tu. Nicip, bisuak bali. Ulah. Buliah. Salam dari Padang Nicip yo. Ah, den baco lek ya. Ko cek urang sanak. Lah kalua urang, lah pai den kalua urang, den takanciang ado sese Nicip ko. Hello, takanciang tu takonciang samo. Salam kenal dari Bali. Tacirik Nicip malam. Wah, ndak lah tibo den nyo kuah ha, Nurah Macadi. Lamo nah Nicip takanciang eh, bara liter kalua sak tadi den minum-minum. Lamo nah. Ma Nicip takanciang bana. Lah cebok Nicip. Alah. Lah rasiah ni lai lah. Halo. Lamonyo takanciang po tacirik ko Nicip. 3 liter nan kalua sanak. Lah kita sekarang den pakai apo kefir, lamonyo takanciang deh. Tah, sadolah nan ka dikurayang di apo, dicurigai di urang, sadolah takanciang den salahnyo lah. Tu nan buahnyo duduak sadi di muko HP ko sahari samalam sampai bilo-bilo ya. Tu ndak buliah lo den tapi takanciang ya doh. Ko sanak ado paket tadi tibo dari apo? Dari Jambi, dari Lampung ndak salah wah. Ha, diagiah kami kefir perai lu sanak, kefir susu kambiang. Namonyo takanciang Nicip tacirik ko. Nicip beko malam makan apo leh Nicip, patang miso. Mi brebes leh. Ko pakai kefir ko ya. Nicip, ko kefirnyo, ko apo tonernyo, ko krim kefir. Bon susu kambiang sanak, mailangan iko, ko hanyo alami sanak, balagu stek ah. Iko lalu, dilakean kefir ko lu ya. Ah, ko diamkan 30 menit katanya kan. Ah, terus 30 menit setelah itu cuci muko dengan sabun dulu. Terus dipakaikan, dilekatkan, apanya ini namanya? Untuk tiga kali pemakaian, apa namanya ni? Oh, kefir dulu sanak ya. Oh, cik den ka ilang lu sanak di jeda, di jeda ke tadi. Nicip ko malam balagu stek Nicip, agak julid saketek mani. Ndak ah, biaso sajo. Agak julid saketek mani yo. Kuah, dari Fitri Kefir ko, Fitri Habibi. Dapek kefir perai tu sanak. Walaupun maha perawatan ko, tapi nyo alami. Diamkan 30 menit. Atau cuci lu muko liah. Baru agiah toner, baru agiah krim kecek ya kan. Buliah ilang apo dek ko sanak ah, itam-itam den bantuak katulahan ko ah. Nyo dek gara-gara bapaneh, samanjak tu medsos Nicip kalau, samanjak tahu medsos Nicip kalau lah suntuk-suntuk caliak jo video Nicip lah terhibur wak dinyo. Deh, makasih yo Vela, Velanika. Deh, makasih banyak ya. Ko untuk kali tigo kali pemakaian ko, siang dan malam. Susu kambiang tu sanak. Salam, jan lupo live ko makan mi brebes yo. Salam kenal dari Muaro Bungo yo, Fitri, request lagu Riana Daripada Urang Sayang yo, Ulfa, mamintak iduik tu mah. Bala, mamintak me iduik tu mah balam. Deh, Ramzil. Baleh aden diagiah urang. Diagiahnyo dari Lampung tadi ko kefir untuak mailang itam-itam muko den. Urang banyak sayang ka den kue rayo den ka diagiah ne bala ko, aku ka janji-janji, nyo bajanji, eh. Ramzil ponsel ko nyo bajanji magian Axel baju rayo ko, cubo nak kirimkan urang ka rayo leh, Om, cek eh. Ndak ado rencana Nicip pindah ka Padang doh. Manga kami pindah ka Padang, laki kami pancariannyo di Pasaman Barat ko dunsanak. Pindah den ka Padang tu apo ka makan den lai, manga den situ. Ka Pasaman Barat tu. Didiamkan. Di apo, dari susu kambiang ko dunsanak. Pindah ka Padang, manga ka Padang. Sana dunsanak, kalau di Padang den ko banyak sana urang endorse. Tapi baa leh. Awak di Pasaman Barat tingga kan. Kita pakai apa namanya ni? Masker kefirnya dulu. Sanak, tolong cek screenshot an sanak. Den screenshot siko mah nak, kalau den ambiak lo foto den ko. Tanti lo siaran langsung ko ka batele jadi sudah lah ko lah. Ha, untuaknyo testimoni dek eh kan. Baraso Nicip pakai produknyo. Nyo patang lah apo lo ko dunsanak. Dompol cat ancak tu muko mani. Ndak. Patang lah kami endorsean ko diagiah nyo pitih dunsanak. Ko diagiah lo nyo barang, mungkin lakunyo sajak den ma-endorse tu diagiah lo kami ko dunsanak. Diamkan 30 menit. Ah, nanti baru dipakai apanya itu, apa namanya itu? Oh, apanya itu namanya, tonernya, baru krimnya ya. Rasuah makai ko lembut sanak. Sia nan amuah mamoto den sanak? Lai amuah nan ka mamoto den? Kena bialah den maambiak screenshot surang. Kok ndak amuah nan ka mamoto den. Jadi artis Padang ni pindah ka situ, balianlah den sabun rayo ni, baju rayo deh. Balian baju rayo, baju rayo, cek dulu. Mamintak duit taruih dulu. Den apoan lah dunsanak nak, den screenshot an. Balianlah den baju rayo. Jadi artis Padang ni kalau pindah ka situ, den deh jadi artis Padang ni kalau pindah. Ah, banyak mah Nicip, bisa juo Nicip organis ikonyo, pasti tambah terkenal Nicip mah Lady. Deh, gadang gaji di Padang, latiah main bat lamo nak, ndak buek video malawak, ndak buek video. Alah, Ilham. Lah kan endorse Nicip, ndak ko, ndak endorse ko diagiah. Kami screenshot dulu sanak ya. Bah, ndak nampak. Ko sia nan mau screenshot. Dulu baa den mang screenshot. Baa bantuak itu sanak. Sabanta kariangnyo. Kulucik lai lah. Sia nan mau screenshot den, baa ko masuak ka iduang den ko. Wek, kariang anu sanak. Bantuak antu deh bantuak eh. Diamlah. Gu santai yo kami baco no kuliah. Lah, beko kami kirim aja kan. Apo lah mu eh? Lamo-lamo beko ni jadi, oh, alah di screenshot beko lagi kirim yo. Haha, ndak Nicip makai lah banyak laku barang eh. Haha, dek Nicip makai lah banyak laku barang eh. Ha, ndak, nyo memang kalau kefir ko sanak nyo alami dari susu kambiang nan baparam, ndak tahu sanak bafermentasi nak diparam susu kambiang. Pakai ubek po tu Nicip, pakai kefir lah endorse. Ndak buek banyak lai lah. Boleh. Lawak screenshot. Makasih. Alah deh, guys, yo. Lamo-lamo beko ni jadi artis mah ni tanpa harus manggung ni. Deh, cici yo. Lawak screenshot ni. Deh, banyak no beko DM yo. Ancak-ancak kami screenshot lai sanak, foto pakai HP cik lai ni. Foto pakai HP cik lai ni, Cip. Baa tu. Den bulan 7 sama rencana mandoa ka Padang 7 Lubuak Landua singgah dengan setuyo yo. Alah di capture ni, Cip, beko di DM yo. Capture. Sadang live. Pakai masker. Diamkan 30 menit dunsanak. Beko baru cuci baliak sabun. Etong jamnyo dunsanak, eh, beko salah cek jam bara ni. Jam bara ni. Ah, jam 9 den cuci beko lah. Manga Uni kok berang-berang. Ndak ado den berang-berang doh. Sia nan cek den berang-berang. Jan banyak bariak-riak ni cik beko. Ratak masker ndak, nyo masker apo ko nyo? Susu kambiang kefir ko nyo. Nan mambali bali lah kua. Kue. Apo, apo eh? V skincare, V skincare apo eh? V skincare apo? Tadi di apo tu? Di mano mu? Di apo? Di IG. Manga ni. Ndak dadiah tu doh ni, Cik. Ah, dadiah tu lah. Batua tu, mantap tu Fitriangsi tu. Yo, urang-urang lamo tahu je dadiah, Lady nak cocok pakai kefir tu doh ni, Cik. Tumbuah jerawek dek nyo. Oh, itu. Yo, ado cocoknyo. Muko den ko taduntuang nyo, Lady. Ku santai deh, masuakan dulu deh. Dalam kulkas. Axel! Cel! Di ma Dedek? Eh, ndak buliah doh ni, Cip. Jan banyak, jan bangariak tu kan buliah. Ni Cik Selima, Puncak Lawang, Fauzan. Susu kambiang Jerman, iyo, kuaik. Dunsanak yang den goreng tadi, dunsanak ubi tu anguih. Ha, anguih dunsanak. Bialah pado ndak apo den makan sanak. Ndak tarawih ni, Cik, ndak, kami sadang sumbayang. Sadang men, pai tarawih ni, Cik, dah. Sadang men. Hai Nicip, hai Salifah Putri. Andi, jan dipancang berang Uni. Andi 17, alah kanai lapuak lo saketek ah. Samuik. Rakuih samuik ko nyo ubi, nyo belo, nyo muahnyo manyamuik. Ayo. Diaman 30 menit dunsanak. Niang, tu yo tahu tu dadiah nyo, Cek. Di Marambang tu karajo kami, Cek. Amak dadiah tu. Dadiah pakai ampiang. Yo saka, ndah, emak, Cek. Yo. Buliah tambah rancak, apo muko itam, itam-itam ilang. Apo namo kefir tadi, Cek? V Skincare. V Skincare. Di IG. Ado dicaliak di post kronologi dan ado situ. Dikirimnyo dari apo. Nyo walaupun agak apo, nyo alami tanpa efek samping. Tahai ni. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, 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 laki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek, jam. Cek samo lah batino ka atah, sudah, tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Ini apo yang apa nau ni makan? Ndak apa, kami cangok cama. Tak dipanjang do ni, den suko ajo caliak gaya ni. Yo. Anyia basusu sanak. Anguih. Anguih ni goreng tadi. Mota-mota se langsung. Anguih. Kalau diusuak luan, cak usuak dalam paruik den sanak. Itu yang goreng. Makanan cep, belo, ubi jala digoreng. Dek sibuk malai so sanjo tadi anguih. Mak, so cep main di muko Uni Aurel. Kadang bani cep yo, ndak kanyang-kanyang yo Fitri. Bara urang nak cep, duo cici. Axel, Cek Rian, Cek Rian tamaik tahun kini di SD. Masuak sanawiyah lah. Axel masuak 5 tahun bulan Juni bisuak. BH kutang kolor. Ba BH kutang kolor kecek ko. Atau sapo ko. Ba caro bisa mangecek cipeh model tu ni. Entahlah, model tu mi kami sehari-hari. Bagi mandi banyak, ndak. Dingin mandi. Sakik tulang den lah tuo-tuo. Ndak buliah mandi acok-acok doh kecek dukun tu nak, pamanih den luntur kalau mandi acok-acok, luntur ko pamanih, cek dukun. Ndak buliah mandi acok-acok doh Rini, cek, ilang pamanih tu beko, cek. Itu cek lai tulang den kalau lah tuo-tuo sakik, rematik. Mak. Tanggal bara Axel bulan Juni ni, Cek? Tanggal 13, Uni Aurel. Makasih ni, Cek. Maaf, ni, Cek. Main ni, Mabel. Alun ado padusi lai, alun. Jantan kaduo, tentara kaduo. BH kutang itu juo mah. Iyo. BH kutang tu juo tu. Ado meh komentar urang. Lah bara buah bih den sanak, lupo den metong tadi. Sia nan metong den makan ubi tadi, lah bara buah pulo. Ndak ado nan tahu nak, pasti den makan lah bara buah den makan ubi. Terkecoh mata dunsanak semuanya di Nicip ya. Pamani makan dak? Iyo deh. Iyo dunsanak ah. Sudah ko cuci satangah jam, cuci dulu ya. Tu agiah toner. Boleh krim. Tambah lah ni, bia ado Nicip Junior. Yang berusinya. Jan lah, nak den berusinya cipeh den lah. Ado lo lawan yang cakak, lah ampek buah. Lah limo. Batua. Lah ampek onde-onde. Kuis ko yo. Uni penyanyi organ yo. Bilo-bilo diundang lah Uni ko. Deh, yo sasabila yo. Rancak lah jadi binatang tamu lo dah. Ampek, limo, limo. Nan betulnya adalah lima. Jadi makan jo ubi busuak kantuik belo. Iyo, Bayu. Bayu Putra. Entak goreng cip makan. Lah limo bih sanak. Tambah tigo tujuah. Samo talua makan cip. Iyo, busuak kantuik. Wai, sia nan ditiru ko cipeh ko mano? Ndak ado tiru. Sia nan ka den tiru lah. Tuan nan tiru nan ciriak ayam nan tiru mangicek, mangicek mereka. Mangicek biaso den sanak, cipeh lo den tu. Kan aneh-aneh betul lakek, sia namo den Nicip. Di ma latak cipeh den, ye, ma hadiah Nicip. Oke, beko Nicip agiahkan, oh, apo, cek surang. Aia putiah sakali surang, yo. Agiah se sapotong bareh badak ni. Yo. Kasa-kasa jual ni pakai pun. Pakai nasi biar kenyang. Alah. Hai Kak, hai Pipi. Alah, Nurul. Sudah yang keberapa, sanak semuanya? Ndak jadi dapat hadiah dong. Ndak. Salam kenal dia si Vivi. Salam kenal baliak. Bara buah? Jadi takulik lo awak mancilek-nicik makan, awak ambiak lo kue awak, ah. Ambiak capek. Samo makan kito. Ndak ado istilah diet-diet doh. Nan ka gapuak-gapuak juo, nan ka kuruih-kuruih juo nyo. Cek den makan banyak. Beko santaro mi barabeh tibo deh. Badan den itu nyo. Ajan wak caro cipeh cek ni. Ajan caro cipeh baa, ajan caro cipeh. Mulai dah den cipeh den ndak babuek-buek doh, mode biaso. Ndak lo cipeh, ndak ado lah cipeh. Ngicek biaso mode ko, baa nak pandai urang ngicek biaso mode ko. Ambiak HP dunsanak tu ngicek celoteh mode den ko langsuang. Alah tujuah. Sudah tasirik tadi kalaparan jadi ngicek. Kadang kacau ngicek ko bia lah. Wah, sia nan tibo. Batua, Sep. Nyo, ambiak kue, capek makan sasamo, den nan ka gapuak-gapuak, den nan ka kuruih-kuruih jo. Manga salero awak ka tahan diet-diet. Ndak calah di diet tu dah. Badan nan ka marasai. Ko dah urang banyak makan di kurang nasi, nasi tu nak manggapuak ngai dah. Ado nan bantai sajo. Ado dek lah kutukan dari ketek, ndak buliah gapuak tibo kan. Lah dibisiak deh di arwah, pas mambuek arwah Tuhan tu nak. Aku ndak buliah gapuak suok tu. Lai nak cacingan ko makan banyak tapi ndak gapuak. Unyian sadang bacarut litak paruiknyo. Samo wak tu Cep, wak makan nasi limo kali ge sahari, don jajan nan lain. Tapi badan wak mode tu je. Aku yo bacaciang ko, limo kali ge makan sahari ndak gapuak. Bacaciang tu, ado nak sampai limo kali den makan sahari nasi tu. Alibaba tibo buat mi untuk Nicip. Nah. Ali. Tasambuah makan dek mangecek, yo. Jan banyak-banyak minum, ku takanciang lo Nicip, iyo. Takanciang lo di baliak. Apa artinya itu? Arti ah. Nah, arti doh. Tolong translate sanak kecek-kecek den dari tadi sampai kini. Apo ni, ndak talatak di muko den sanak nak, ndak ngunyah. Sini latak dulu ya. Kalau talatak di muko den, kudu sanak nak. Abih jadi ko nah. Cak den latak santa. Eh, awak kan, iko nah. Lari natakan nyo di lamari. Iko talatak di muko nak. Abih nak manantu se muko tu nyo. Ado mato den gali cilik mato makanan. Jadi sanak bisa maundang den nak. Ajan undang-undang den ka rumah sanak, abih makanan sanak di rumah sanak, den cama, cangok, rakuih. Masuak peko, sudah. Sudah ko lapuik-lapuik lah kantuik den. Dak ado caciang nan Nicip, barek wak tu, barek wak 63, tinggi wak 105. Kan dak gapuak tu dek. Barek wak 63, barek tu. Tinggi 105, kan dak gapuak lah tu. Aden sen barek den 55. Tinggi 162, 163. Gapuak lah Valencia nak. Sadang elok lah tu. Balikan saruang baru Cik. Balian lah kami. Patiak lagi tarun Cik Bayo. Entah lai. Ko sadang makan ni manyanyi lo, tacakiak ni muko maningga lo. Tapapo karajo. Kalau urang cacingan tu bantuaknyo Nicip. Ba bantuak Nicip. Mato cirik, paruik buncik. Ha, tu urang cacingan makan apo tu? Hai, Anaf. Makan belo alias ubi jala. Barek den 95, mah Nicip deh. 95 gapuak mah. Lah barari ko mancaliak Nicip pakai baju itam tu dia. Kami suko penggemar baju warna itam. Yang netral-netral aja warna. Iyo, ka iyo, muncuang munyah juo. Salam dari Indonesia Nicip. Salam Meki Extravaganza. Wek, wek. Hai Nicip, hai Marianti. Ah, nan Sylvia, wek, wek, cek, wek, sarati deh, wek, wek. Ni taragak lu dibuek ubi goreng, Nicip. Wek lah, Lady. Gapuak moni Valenika barek 50-an. Barek Uni baru ideal samo tinggi, eh. Oh. Usus Nici ndak baujuang doh, makonyo mailang se taruih. Iyolah, Nova, Dedi. Apo paket, apo kaket HP ko Nicip ndak abih-abih, paket HP Nicip ko dah. Yang 15 giga tu, ha, Telkomsel tu nomor-nomor terpilih lo, dunsanak. Ko lah tingga bara ko. Ko gak tiden duo kali live, sajam ko dunsanak live di, kalau IG ko memang banyak den ambiak paket tu. Sajam tu abih sagiga labiah. Kadang 2 giga, malam etek Nicip malam. Buliah pilih yang barek 66 gapuak tu Nicip. Barek 66. Bara tinggi Ulfa ko. Malam ni Kali nyanyi ke? Malam ni Kali nyanyi ke? Sapo wak Nicip dari Batam yo, El Syawardi. Pakai OVO lah Nicip, ndak. Pakai, tapi di sini pulsa patang di siapo tu ha, di kini ni piti 100, ni pulsa 75 ribu 15 giga. Tu tambah lo paket di mali. Dalam waktu dulu sabalum kami live-live model ko, 15 giga tu sabulan, sanak. Tu maningkat, maningkat, sabulan tu 30 giga. Acok-acok lo den live kini nak. Dalam sabulan tu alah 60 giga lah mungkin. 60 giga dalam sabulan, sanak. Bayang meh lah. 2 giga sahari. Kadang labiah 60 giga sabulan. Jarang kan, heran sanak kan. 55 je barek wak dulu, kuruih wak sabuik urang mah. Oh. Berarti tinggi Veronica. Nyanyi lagu Ipang sik sini. Tinggi 162, samo tinggi wak mah. Kapuak tu. Abih piti dek nyo mah Nicip mah, paket mah. Pulsa den tapi diisi di para-para fans-fans kami ko. Diisinyo den pulsa. Kalau pitih den lah gitu, paniang lah utak den sanak. Jiko, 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 jiko diingat, jiko. Pakai wifi rumah tu, Nicip? Ndak. Tapi kini apo nan tajadi, haroknyo den, den sudahi.